Ok, dándole continuación entonces a la temática de funciones de varias variables, estamos abordando la parte de derivadas parciales o derivadas totales, como en el ejemplo anterior que aplicamos derivada total, pero a partir de derivadas parciales para la función de varias variables. También tenemos el caso cuando la función está definida implícitamente, es decir, que no podemos obtener una derivada total vista directamente, porque no podemos despejar la variable, como en este caso la variable z depende de las variables x y es un proceso muy engorroso para poder despejar la z que quede libre, que quede expuesta. Entonces, pero sí podemos hallar su derivada. Esto sería lo que decimos la derivada implícita. Bien, para determinar las derivadas de z respecto a la variable x y de z respecto a la variable y, mediante la regla de la cadena, usamos el teorema y la definición que tenemos acá. Sencillamente es determinar la derivada de la función respecto a la variable x, respecto a la variable y respecto a la variable z, y luego sustituimos en la fórmula. Haciendo estos cálculos, entonces, la derivada de la función respecto a x, vamos a derivar toda esta ecuación, toda la función, pero solamente con la variable x. Recordemos que la variable va a ser x, las demás cantidades se consideran constantes. Por lo tanto, aquí derivo a x, que la derivada da 1 por y por la tangente de z. Sería y por la tangente de z más, pero como aquí no hay x, esto se considera constante, la derivada de una constante es 0 y la derivada de 1 es 0. Así queda entonces la derivada de la función respecto a la variable x. También vamos a hallar la derivada de la función respecto de la variable y. Ahora la variable es y, las demás letras se consideran constantes. En este caso, la derivada de y es 1, quedando x por tangente de z. X por tangente de z, y en este caso vemos que la y aparece acá, entonces la derivada de y es 1, quedando 1 por z al cubo, que sería más z elevado a la 3, y la derivada de 1 o de menos 1 es 0, no se coloca. Ahí tenemos entonces la derivada de la función con respecto a la variable y. Y también vamos a determinar la variable de la función respecto de la variable z. Ahora la z es la variable, x y y se consideran constantes. Estos son constantes, entonces debo derivar respecto a z, que sería la derivada de la función tangente.